Nk'umugambwe sanidedefudede ku mutekano mbona kazoza namwe biswi vy'inkona nimwe tuzeye ko kazoza kuno musi nejo kizire kudegire wongere ubabwire ubacinjibure igihugu nicatowe mwibarabara. Ubabwire wongere ubabwire abana b'icacu igihugu nicatowe mwibarabara. Bosesha amaraso ubabwire wongere ubabwire kugira ngo tubeho neza twidegereza mu matora. Nta gufyina ngo utore inzego, nta gufyina uburenganzira bwacu, nta gufyina ku gihugu, nta gufyina igihugu z'umukate. Umwana arira bakamuha ngo ahore. Ubabwire wongere ubabwire ubacinjibure igihugu nicatowe mwibarabara. Cyubahiro mukuru w'igihugu cacu, bene iteka, banyakubahwa mujeje amabanga ahambaye muri kino gihugu cacu, ndongozi mu nzego zose, banyamigambwe, barongozi mu nzego zitandukanye, nagomba nsozere n'aka kantu pathétique. Umuganwa Rudoviko Rwagasore ahari aratubona kandi nibaza ko ababaye. Melchior Ndadaye yogaruka yobabara gusumba ko ntitwashitse aho yashaka kutujana. Julius Nyerere yobona ivyo turimwo, yobona birya bintu bidukora, kumbure yokorora amosozi, kumbe vyari ivyo. Nelson Mandela yoza ntiyohimbagwa namba abonye uko dukora. Inguvu basokuru bakoresheje bagwanya intwaro ya gikoroni zapfuye iki? Turwanire igihugu, turwanire ukwikukira. Inguvu zakoresheje ngo twinjire muri demokarasi zapfuye iki? Twubake demokarasi y'ukuri. Umwanya batama nka Nyerere na Mandela bamaze badufasha ngo tubane mu mahoro, dutere imbere, uwo mwanya uriko uravyara iki? Turondere ineza y'igihugu, le bien commun, le bien suprême. Abana b'Abarundi baguye ku rugamba bozuka bakagaruka, bagatembera mu biro, bagatembera mu mihana, twobabwira ngo basheshe amaraso yabo ngo dushike aha, ngo dushike kuri ibi. Tubaheshe iteka mu kubaka igihugu cyiza. Imiryango yabuze abana babo yizigiye kuronka ubuzima buzira ibibazo, none babayeho gute? Ubwo ntibahemukiwe nabo bahosheje, nabo bahojeje? Duhinduke, duhindure. Bujumbura oye! CNDD-FDD ramba! Abagumyabanga komera! Komera! Abakenyerarugamba kenyera zigume! Imbonerakure duga imisozi! Imbonerakure shirira! Abahumure humuriza igihugu! Ibiswi by'inkona ramba! Nyene icubahiro, Mana mushobora vyose, wewe nyene urukundo, nyene impuhwe n'ikigongwe, wewe warinze Uburundi ukadukuramwo agatima tare, ukadushira umutima mushasha, none uno munsi duhuye turi mu kanyamuneza kandi uri hagati yacu, none nahazwe imyaka n'imyaka. Mfate ivyicaro. Nka nyakubahwa ndongozi mwese muri ngaha n'iyamamazo, dushimira Imana kuko yaraye itweretse yuko Uburundi bwakuze, yuko Abarundi bazi ico arico demokarasi. Imigambwe yose nagomba afata akanya ndayishimire, kuko twese twagiye guhiganwa twumva yuko turiko turonderera Uburundi. Nakaryo keza kukwereka amakungu yuko Abarundi twakuze. Nta ndyane, turi mwituze, tumerewe neza, ata n'umwe araba nabi uwundi. Iki ni ikimenyetso cyerekana neza ko Abarundi twamaze guhindura umutima. None rero natwe Abarundi twikomera amashi muri aka kanyamuneza. Aka ni akaryo ko gushima kandi dusubiza amaso inyuma, turaba iyo twavuye, tukaraba aho tugeze, kugira ngo ntidusubire kwanjanjwa ngo duhave dusubiza ibirenge inyuma. Imigambi tugiye kubandanya dukora, umunyamabanga mukuru w'umugambwe CNDD-FDD yawe bivuze, ariko aka n'akaryo ko kubona yuko bishoboka. Birashoboka. Mwibuke iki gisagara ca Bujumbura mu mwaka w'2005 ingene cari kimeze. Mwibuke ingene abanyagisagara basa. Reka kubera n'ubundi atawibona mu maso, nturabona neza ingene usa. Umwe wese narabe mugenzi we bari kumwe, aca yibuka ingene yasa kirya gihe, arabe ingene asa ubu. Umwe wese arabe mugenzi we mu maso, mubona asa gute? Mubona asa gute? Kiriya gihe naho yasa gute? Twasa nabi. Naje mpora ndaba ifoto, nari narifotojemwo n'ikoti ntiryamfata, kuko ikoti ifata ku mubiri. Twasa nabi. Nimurabe ingene dusa uno munsi. Nimwibuke iki gisagara inzu zari zihari ingene zari zimeze. Hajya haruguru mbona ntihabaho. Zirya nzu mbona ry'amagorofa mbona hajya haruguru ntiyabaho mu 2005. Ikaritiye ya Carama ntiyabaho mu 2005. Uno munsi ugiye ukaduga hajya haruguru kwa Busigo ugatereza amaso mwitenga ntihabaho mu 2005. Nyabugete ntiyabaho mu 2005. Gasekebuye ntiyabaho mu 2005. Mbega hari amagorofa ngahe? Ubu ni umwanya wo kubiraba, tukabona ko ari vyiza, tugaca tuvuga tuti isaha gusa hari n'ahandi ndashaka kuhabona. Duhejeje gushimira Imana. Hariho n'abandi batari bafise icizere yuko Uburundi ico dukoze bakinegura. Duhejeje gushimira Imana yo yadushikanye ngaha. Naranezerewe cyane ndiko ndumviriza imigabo n'imigambi y'iyindi migambwe. Nta kintu kinezereje nko kumva ngo imigambwe itavuga rumwe n'umugambwe CNDD-FDD yose ata kintu na kimwe iri kwiragayira umugambwe CNDD-FDD. Dukomera amashi uwo mugambwe. Umugambwe CNDD-FDD watoranye igihugu cari carafutanye mu mpande zose, nta na hamwe hatagoyagoya. Amahoro yoyo ntitwari tuzi ko tuzopfa tunarose. Cari igihugu kitagira umwizero, igihugu c'amaganya kuko twararantibuca. Ayo mahoro tumaze kuyaronka, Abarundi bose barayakamishije umusaruro. Kuko urose amahoro none uyakoresha iki? Nawe niwibaze, none urose amahoro uyakoresha iki kindi? Ucukamisha umusaruro. None Abarundi barakoze. Iyo ndiko ndatembera hirya mu Kamenge nkaraba amagorofa hari uno munsi, ngaca nibuka mu 2005 ingene hasa. Ubu n'abemera Imana baratanga amashikanwa kubaka amasengero meza. Ubu biraboneka ko baronka amashikanwa batanga, amasengero akaba meza. Ibi byose nta handi vyavuye atari mu migabo n'imigambi y'umugambwe CNDD-FDD. Umugambwe CNDD-FDD ni wubahwe. Ufashe ibarabara ukagenda Ugafata irya Musenyi ugiye Ibubanza, hajya ku Mpanda, bijya bitaro ntivyabaho mu 2005. Ndibuka irya soko ya Musenyi, turiko turahamagarana tuti harakwiye isoko ngaha, ntiyabaho. Ugiye Ibubanza wamenga na gasantere katagira uko kameze. Uno munsi ushitse Bubanza urabona ko washitse Bubanza, nta gorofa ryari rihari, none hari amagorofa. Ufashe rya Cibitoki, genda murabe irya stade y'Ubuganda ntiyabaho. Ndibuka Honorable Alex acubaka akazu mu 2067, wamenga niko kazu ka mbere k'igisirimu, none naragiyeyo ubu ntikakiboneka. Kubera iki? Abarundi twese twaciye twubaka kandi tuguma dutera intambwe. Inzu ngaha mw'Irohero ndanezerwa cyane mboye ingene bazisambura baca bubaka amagorofa. Hari inzu y'igorofa 8 mwari bwabone muri iki gisagara ca Bujumbura mu 2005. Inzu ndende yari ihari yari irya Meridie n'irya Novotere gusa, n'irya Mitiwere n'irya ya Finance, nizo zari zihari zonyene, nizo twabona. None ubu tereza amaso muri amagorofa ahari. Ehe ntuzewe nahajya hejuru kuri ka gasozi, raba zijya gorofa zihari. Hajya hari Gisanze ndahazi, haya twahita mu rya buryo ubona. None heraba umunyeniteka umukuru w'inama nkenguzamateka yaragiye arahasirimura. Imvukira ubu ziriko zirasirimura iwabo, usigaye ubona igorofa mu bitoki. Kubera iki? Kubera imigabo n'imigambi ya CNDD-FDD yatumye abantu Abarundi batangura gutera imbere. Twasanze twari twarahuvye kuko twishinga mu macakubiri kandi twari bene mugabo umwe. Kubera umugambwe CNDD-FDD Abarundi ubu ntibakira Abahutu n'Abatutsi, ubu Abarundi n'Abarundi bene Burundi, kandi twese turiyumva namwo atangorane. Ivyo vyose bishimirwa umugambwe CNDD-FDD. Twari twaturanye igihugu umenga ni igihugu kirimwo amahanga menshi, none ubu ni igihugu c'ihanga rimwe. Igihugu c'u Burundi cari igihugu cari carahariwe ivomo. Aho babonye Umurundi bababonye yuko ari ubazana ingorane. None ubu ahari Umurundi hasigaye ariho hari inyishu. Abarundi mu makungu twumva mu za Amerika za Buraya, Abarundi nibo bari imbere mu guteza imbere ivyo bihugu. Abarundi twari twarahuvye, tubagendera ku migenzo y'abanyamahanga, kandi natwe twifitiye imigenzo yacu, imico n'imigenzo vyacu. Umunyamabanga mukuru w'umugambwe CNDD-FDD yavuze ati aho mubona bijya bihugu vyateye imbere byari bifise umugambwe umwe. Kubera iki? Bose bahundara ku migabo n'imigambi imwe, baragenda barubaka. Bamaze kubaka, umwe wese rero aca yishira akizana akigirira ivyo ashaka. Kubera iki? Vyangombwa baramaze kubironka. Ubu ntuza kubabwira ngo ubake amashure, barayubatse. Ntubabwira ngo ubake ibitaro, baravyubatse. Ntubabwira ngo ubake amabarabara, barayubatse. None ko vyose babihejeje, nta migabo n'imigambi kivuga ngo ikomeye. Nico gituma usanga hari imigambwe myinshi, bagaca bashaka ko natwe tuba utudumbidumbi kugira ngo ntitwigere tuvuga rumwe, ntidupfe twubatse igihugu cacu. Nico gituma iyi myiyamamazo yerekanye neza ko bishoboka ko imigambwe yose ihundara hamwe, twese tukubaka igihugu. Nico gituma murabibona umugambwe CNDD-FDD nivyo ari vyo gutsinda amatora twarahejeje, mugabo dukeneye urunani rw'Abarundi bose kugira ngo rutangure kubaka igihugu cacu kija mu nzira y'iterambere. Uburundi bwaramaze gukira, ariko murazi ko aho twava hari kure, twaciye mu ngorane, mu nzitanya. Ndetse twarahura n'abarundi batabitahura, aribo baza baradusubiza inyuma, ariko rugakenguruka ko bagumye abanga mwagumye mufata iya mbere. Ivyo vyose nta wundi tubishimira atari Imana mushobora byose, kuko yaradukuye ahantu natwe atawari kuhikura, iradukuramwo ka gatima k'agakoko idushiramwo agatima k'ubuntu. None heraba ubu igihugu ciza twamaze kukibona, tugira tucinjiremwo, kuko twamaze kugihonja, ivyamwa vyaco twamaze kubirya. Uno munsi uzungurutse Uburundi bwose kugira uzubone nyakatsi ntibibaho, mugabo kare twaba mu cari nk'inyoni. Nico gituma rero uwo mwaka 2025 ni ikimenyetso kitabesha yuko abarundi twese atawusigaye inyuma, tuvuye hasi tugana ca gihugu giteye imbere kimeze nk'ibindi bihugu byose vyateye imbere. Ivyangombwa vyose birahari. Yemwe duhejeje kukaririmba ngo iyo Mana dusenga irakomeye, ni Imana yama yaserutse, abarundi twayitabaje iratwumva. Iyo Mana irakomeye kuko yadukuye mu bugaragwa, yaratugiriye neza. Nababwiye kuno munsi twaje kwinezerererwa, turaba aho Imana yadukuye, turaba niyo tuja. None rero haguruka tusubire tuhatambe baje. Uhora harakomeye, yatugiriye neza, adukura muri arya magume, none uraba turi mu gihugu kimeze neza. Uhora harakomeye. Ibipurizo hejuru, ibipurizo hejuru n'amaboko hejuru. Twaje kunezerwa gusa, nta kwishirwa, ni ukunezerwa twiginana. Uhora harakomeye hejuru.